Biz tinovkadan keyin chiqdik. Davay, bratlar. Davay. Пока, бота. Пока, Ида. Пока. Пока, YouTube. Пока, Ботафлай, мамы. Подпишись на Ботафлай, не пожалеешь, ты это знаешь. Асна, асна, хуям с комментарий джазам. Тренировка на чехпарат, подослая харанга дошла. На школу дали тренировка, был брат. Давай, вот эти спокойные алкоголь. Вот. Казара, бер, сабахта. Тоже калидор ты наш. Ну, мади, да. Керям, крангелик. Вот. А? Бүгін субота, 28-сі. Еміз қазбадардамыз. Сағат 3-2 болдым. Субота, жақсы болды, наконец субота. Бірақ бүгін ауыр қалдым. Ауырған жаман, сабақ қой ауырдым. Бірақ сіздер ешқашан ауырмаңыздар. Дала жылы, сондықтан да мен пальтомен алдын ашып жүрмін. Артқы фонға адамдар ауырмаңыздар. Өйткені бұл қайда тұрғанды. Мамамды күтіп қалдым. Бау көкеміз. Бау көмей пациенткам болып тұр. Еще, кеше челлендждар сіздерге ұнаса, маған комментарийға жазыңыздар, или қайда болсын да, инстаграм болсын, кім болсын, или ютубта комментарийға жазыңыздар. Сондай видеолар ұнаса, біз чаще түсіруге тырысамыз сондай видеоларды. Бәрі сіздер үшін тек қана. И қазір біз үшінші видеоны салмайтын шығар, мен топқа суымен түсірген. Сондықтан да мына кішкене сіздерге солардан ең қызық жерлер жеткіздім. Бөтіреміз. Ал, бауырым. Тазар әлі. Бұтыр бүрген бауырым, тазар әлі. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше. Всем пока!